Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English vocabulary words. So, let's begin. Number one, tendency. Tendency. Tendency hoóde ibá noun, meaning ammare sai adot. Adotoré hoóde riya. Ítar gura háloti adot endilla de bana. Ítar characteristics endilla de. Ítar behavior endilla de. Tóile endilla adotoré ki hoó? Tendency. Tendency. Adotoré hoóde riya. Tóile number two mazé sai verdict. Verdict. Verdict hoóde ibá noun, meaning ammare sai faisalanama. Faisalanama, ítar faisalanama ki hoó? Tóile faisalanamaré ki hoó? Verdict. Verdict. Tóile number three mazé sai. Number three mazé hoóde avert. Avert. Avert hoóde ibá verb, meaning ammare sai muk firai felon otóba prevent. Endilla hóraf cis ekkán ódde kintu muk firai felon otóba suk firai felon. Endilla zehón ekkán hóraf cis ódde yíanottún prevent, basi tákon. Héndilla basi tákon, muk firai felon, suk firai felon, ibáre ki hoó? Avert. Tóile number four mazé sai desire. Desire hoóde ibá noun, verb. Meaning ammare sai arzu, tamanna otóba to want, mone hon. Endilla kessú jinis goríbolla wish li mone hon. Endilla arzu tamannaré ki hoó? Desire. Desire. Tóile number five mazé sai. Number five mazé hoóde deep. Deep. Deep hoóde ibá adjective. Meaning ammare sai nafangoré hoóde riya. Nafangoré ki hoó? Deep. Deep. Tóile number six mazé sai. Number six mazé hoóde festival. Festival. Festival hoóde ibá noun, meaning ammare sai Id otóba kúcir din otóba endilla kéladularé hoóde riya. Héndilla kúcir dinoré otóba kéladularé endilla Idor dinoré ki hoó? Festival. Festival. Festival mane óilde Id otóba kúcir din otóba endilla kéladularé hoóde riya. Tóile number seven mazé sai carnage. Carnage hoóde ibá noun, meaning ammare sai the killing of many people. Bec manúic hótom gorí fela, mari fela. Otóba endilla lorair mazé endilla nosol fura fele, endilla zat fura fele, endilla fura fela ibáre ki hoó? Carnage. Carnage. Tóile number eight mazé sai attach. Attach hoóde ibá verb, meaning ammare sai lagai don otóba join don. Ekkán ekkán lói zurai don otóba lagai don, join don, ibáre ki hoó? Attach. Attach. Tóile number nine mazé sai. Number nine mazé hoóde frighten. Frighten. Frighten hoóde ibá verb, meaning ammare sai to become afraid. Doron. Endilla asé, mane uggwá dor lage diya, ó baba, dor lage. Endilla doronor ki hoó? Frighten. Frighten. Cúa gorí buzí faijjó buli re. Tóile number 10 mazé sai. Number 10 mazé hoóde civilian. Civilian hoóde ibá noun, meaning ammare sai am manúicoré hoóde riya. Tóile añára Rohingya civilian. Tóile endilla zin sorkar bade zin public manúic asé, am manúic asé, inoré ki hoó? Civilian hoóde riya. Koumoré. Tóile zibar mazé sorkar part nai, tóile public manúicoré ki hoó? Civilian. Am manúicoré hoóde riya. Cúa gorí buzí faijjó.